El problema de este Volkswagen GTI es que yo introduzco la llave, o el cliente introduce la llave, pero no gira, no enciende ni una luz en el tablero, solo hace este pequeño movimiento, pero no hay ignición y no da de estar, pues. El volante está suelto, pero suena como que se ha roto algo ahí. Solución a el problema de este Volkswagen, pues cambiar el switch, ¿verdad? De encendido, que ya pues se quedó trabado, se quedó pegado, y por eso el timón giraba, pero la llave no entraba ni en ninguno de los contactos, tampoco el carro encendía. Entonces así queda. El carro ya se lo llevó la dueña, satisfecha, ¿verdad?, por el trabajo.